Assalamualaikum. Semoga yang menonton video ini tetap diberi kesehatan dan rezeki yang berlimpah. Amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini, saya akan membahas seputar perkutut katurangan lagi. Di hadapan saya ini. Adalah perkutut yang sering tidur di wadah air, seperti yang kita ketahui, katurangan bisa dari bentuk fisik, ules bulu, suara, dan dari tingkah laku. Sejatinya, kita harus mengetahui apakah benar perkutut yang tidur di wadah tempat air semuanya berkaturangan bagus untuk kita. Kendati demikian, bila mana ada yang tidur di tepuk wadah air, membuang kotorannya di dalam wadah tersebut, sudah dipastikan akan bertolak belakang kepada katurangan seperti yang kita inginkan yaitu Katurangan Banyu Panguriban yang tadinya memiliki tua yang baik untuk kita dan sebaliknya menjadi jelek untuk diri kita bila mana tutup pada air kita copot namun tetap bersandar dan buang kotoran di dalamnya sudah dipastikan perkutut tersebut tidak suka kepada kita atau bisa jadi menguji kesabaran kita agar selalu mengganti air dan meletakkan yang pas, seperti yang burung tersebut inginkan. Padahal, pada saat kita pertama beli, dituannya atau Ndoronya yang lama tidak buang kotoran di debu air, tetapi kita rawat terjadi demikian. Salah satu metodenya adalah memandikan malam hari seminggu dua kali. Dengan metode ini, siapa tahu rumah kita udaranya panas pengak, mengakibatkan perkutut tersebut harus mendinginkan badannya dari penyesuaian suhu rumah kita yang panas bila mana perkutut tersebut masih berperilaku yang sama dengan buang kotoran di cepuk minumannya lebih baik dilepaskan saja atau dijadikan uang untuk rokok sekian dan terima kasih salam kung sanusantara senusantara wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh